Брюссель тұрғындары таң тамаша жағдайдың куәсі болды. Фермадан қашып шыққан үш зебра шаһарды шарлап шықты. Каналдардың бойымен жүйіктеген жануарлар көпірді кесіп өтіп, тоннель арқылы Брюссельдің орталығына жеткен. Бір қызығы жабайы жылқылар бірнеше мәрте қала көшелеріндегі шаяу жүргіншілерге арналған жолақты жолдың көмегіне жүгініпті. Полиция қызметкерлері оларды бір сағаттан кейін әрем дегенде қолға түсірді.